Yeni videodan Bosna Hersek'ten herkese selamlar dostlar. Bugün sizinle beraber trenle Mostar'dan Saraybosna'ya geri döneceğiz. Aslında ben bunun tam tersini de yaptım. Yani Saraybosna'dan trenle buraya geldim. Ki bu çok önemli ve güzel bir rota olarak biliniyor. Hatta rüya rotası olarak bile tanımlayanlar var. İnternete yazarsanız siz de göreceksinizdir. Bosna Hersek'e gelince de mutlaka herkes en azından tek yön bunu yapıyor. Ben çift yön yapacağım. Hem gidişi hem gelişi trenle. Onun dışında buraya araba kiralayıp da gelebilirsiniz. Yine aynı şekilde tabii ki de otobüsle de gelebilirsiniz. Otobüs saatleri de oldukça çok sık. Tren saatlerinde bir problem var bence. Şöyle, biri çok erken, biri de birazcık geç kalıyor. Biri sabah buradan giderken 6.30 civarı, Bosna'dan, Saraybosna'dan buraya gelirken 7.15'te. Zaten bütün aslında detaylara değineceğim. Oradan buraya gelişi hatta daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ben şu an tam ters rotayı yapıyor olsam da. Genelde çünkü oradan burası daha çok kullanılıyor. Adım adım anlatacağım. Buraya gelince elinizde koymuş gibi bu trene bineceksiniz ve rahat bir şekilde buraya geleceksiniz. Şu anda Mostar şehrindeyim. Otelden çıkış yaptım. Çıkmadan önce duş aldım. Ben genelde kendi havlumu yanımda taşıyorum. Havlu sırılsıklam şu anda. Hava Allah'tan sıcak. Çantam yanımda. Havluyu koydum buraya. Birazcık havlunun kurumasını bekliyorum. Büyük ihtimalle bir yarım saat içinde kuruyacaktır. Hava söylediğim gibi oldukça sıcak çünkü. Şöyle bir köprünün üzerindeyiz. Bu köprünün de öneminden size bahsedeyim. Bu köprünün üzerinde Mostar Bas yazıyor. Gördüğünüz üzere burası bir otobüs durağı dostlar. Ve buradan aslında tüm buradaki yakın şehirlere gidebiliyorsunuz. En önemlisi geçen videoda gittiğimiz bence Blagaj'dı. 10, 12 numaralı bu ikisine buradan binip Blagaj'a ulaşabilirsiniz. Bu arada yanlış telaffuz ediyormuşum. Blagaj denmiyormuş. Yani J, Y diye okunuyormuş. Blagaj demem gerekiyormuş. Bunu da sağ olsun bir arkadaş söyledi. Ama tabii ben onlarca kez Blagaj dedim. Aklınızda olsun sizin. Buradaki J'ler Y diye okunuyormuş. Bu köprünün ismi de bakın şurada görebiliyor musunuz? Lučki Most yazıyor. Lučki Most köprüsünün üzerindeyiz. Durak burada. Buradan herhangi bir yere gidebilirsiniz. Şurada dostlar hemen bu köprünün karşısında çok güzel bir tane böyle nasıl diyeyim çörek satan bir yer var. İşte simit olsun, elmalı tart, işte vişneli tart. Hatta belki birazdan geçerken oradan yine bir tart alırız. Şimdi bunun birazcık kurumasını bekliyorum. Ondan sonra ya buradan tart alacağım ya da şehrin farklı bir bölgesine gidip Mostar'ın farklı bir çorba falan içmek istiyorum. Uzun zamandır çorba ve türevleri bir şey içmedim. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş artık tren yolculuğu başlayacak. Söylediğim gibi her adımı anlatmaya çalışacağım size. Online nasıl alabilirsiniz ya da online almanıza gerek var mı? Kaç para? Kaç dakika önce tren istasyonunda olmanız lazım? Saraybosna'dan, merkezden, baş çarşının oradan özellikle tren istasyonu nasıl ulaşabilirsiniz? Bunları beraber adım adım sizinle gerçekleştirmeyi umuyorum. Öyleydi. Söylediğim gibi kurusun, yolumuza başlayalım artık. Otobüs durağından kalktım. Havlu tabii hala ıslak. Çok bir vakit geçmedi aslında. Dedim ki ben neden otobüs durağında oturuyorum ki? Güzel Mostar'ı izlemek varken. O yüzden şimdi size buradan güzel bir yer tarif edeceğim. Şu karşıda görüyorsunuz. Mostar Konzum diyor. Şöyle bir alışveriş merkezi, AVM. Buradan alışveriş de yapabilirsiniz. Hemen bunun böyle biraz çaprazında burada böyle bir yol var bakın dostlar. Hemen şuradan kendinizi atacaksınız. Şuradan da yürüyebilirsiniz. Şuradan da geçebilirsiniz. Şöyle hafif biraz izbe gelebilir ama şey yapmayın. Problem yok yani. Burayı bilen insanlar zaten kullanıyor. Müthiş bir manzara karşılayacak şimdi bizi burada. Gece de konaklayacaksanız mesela gece de buradan gelip Mostar'ı izleyebilirsiniz. Bambaşka bir keyif oluyor. Hatta ben şu anda gece halini size göstereyim. Müthiş böyle bir ışıklandırma. Ne bileyim bir tane bira alabilirsiniz. Bir tane soğuk kahve alabilirsiniz. Artık kafanıza göre içecek bir şeyler alırsınız. Şimdi bakın bayağı şaşıracaksınız buradan manzaraya. Ya ben ilk geldiğimde çok şaşırdım. Ve buraya da çok sık geldim bu arada. Gece de geldim, gündüz de geldim. Sakin oluyor. Bazen turlar geliyor. Bilen tur rehberleri buraya getiriyor insanları. Güzel buradan manzara noktası diye. Aynen şurada beklerim. Hatta size göstereyim ondan sonra gölgeye geçeyim ben. Bu havluyu güneşe koyarım. Kendim gölgeye atarım. Nereden atabiliriz kendimizi? Buradan sular geliyor. Güzel bir ağaç var. Mostar'dan atlamak için önce şuradan denemeniz gerekiyor. Bir eğitimden geçmeniz gerekiyor. Platform var bak burada. Tık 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 buradan atlayan insanlar da göreceksiniz sık sık. Ve işte muhteşem manzara. Mostar. Bu taşlara oturabilirsiniz. Zaten oldukça geniş bir yer. Biz de bakın az önce şu köprüdeydik. Ben o köprüden böyle geldim buraya. Böyle muhteşem bir manzara. Yine aynı zamanda buradan yanılmıyorsam 20 KM'di yani 10 euroya bot teknelerine de binebiliyorsunuz. Bot tekneleri sizi gezdiriyor, bir 10 dakika sürüyormuş. Ben tercih etmedim. Edenler var. Siz de tercih edebilirsiniz. Şöyle botla gidip hemen geleceksiniz. Yine aynı zamanda tabii şurada gölgelik alanlar da var. Şimdi ben kendimi o gölgelik alanlara atayım. Şu havluyu kurutalım, devam edelim. Yine atlamak için biri çıktı. Para topluyor şurada. Şurada bir tane Türk bayrağı var hatta şu anda. Büyük ihtimalle Türk bir grup geldi.
Parayı toplayacak. Belli bir noktaya ulaşınca kendini 30 metrelik köprüden nehire bırakacak. Şimdi buranın meşhur bir restoranı var, Şadırvan diye. Daha önce deneyememiştim. Bugüne kısmetmiş. Şöyle güzel bir atmosferi var, bakın atmosferine. Ve dostlar burası her zaman kalabalık. Aklınızda olsun. Ben biraz tabii erken saat geldiğim için şu an boş. Normalde burada yer bulmak çok zor. Önceden belki rezervasyon yaptırılıyor olabilir. Bakalım şimdi geldik. Burada bir şeyler deneyelim. Şöyle menüden zaten ben seçeyim. Ondan sonra da yemeye başlayalım. Şimdi ben şundan yemeye karar verdim. Şöyle gözüküyor. Güzel bir et yemeği. Ne zamandır değil. Buraya geldiğimden beri hiç et yemedim. Etini de çok övdüler dostlar. Fakat yanında şöyle ekstra bir şey de yaptım. Bu da sırf aslında merak ettiğim içindi. Ya fazla gelecek diye tahmin ediyorum ama artık bir yerim. Uzun süre idare ettirmeye çalışırım. Şöyle size şimdi onu da göstermek istiyorum. Buraya geldiğinizde mutlaka sizin de denemeniz gereken bir lezzet olduğunu düşünüyorum onu. Bulamadım be. Nerede? Allah Allah. Şimdi çocuğa gösterdik. Şöyle bey çorbası diye geçiyor bakın. Şöyle gözüküyor. Bey sup diyor. Bakın bunun da tadımını yapacağız. Buraya özgü bir lezzet olduğunu söylediler. Yani bu restoranda çok iyi yapılıyormuş. Bu arada restoranda garsonlar bu tarz böyle yöresel kıyafetleriyle hizmet yapıyor. O da farklı bir hava katıyor. Tam bir Osmanlı restoranı gibi. Sonra da şu karşıdan bir dondurma gömeriz. Fiyatlar da yediğim 20 km'miş. Yani herhalde nereden baksanız bir 350 lira falan o et. Çorba da benim tahminim 5-6. Gerisine bakacağız artık. İşte böyle. Thank you. Bakın kardeşimiz böyle yöresel kıyafetle hizmetini gerçekleştiriyor. Hemen arkada da köprü kaldı. Yemekler gelsin, devam edelim. Çorbamız geldi. Şöyle gözüküyor. Gayet lezzetli dostlar. Hemen size iç malzemelerini de söyleyeyim. Bu arada restoran da çok keyifli ya. Şu anda hava da burada gayet güzel. Begova çorbası diye geçiyor aslında. Fakat bey çorbası diye kısaltıyorlar. İçindeki malzemeler tavuk göğsü, havuç, patates, kuru bamya, krema, un, limon. Krema, un ve limonla terbiye edilerek hazırlanıyormuş. Şöyle bir lezzetine bakalım beraber. Bakın bamyaları da görüyoruz bu arada böyle büyük büyük. Çok iyi. Gerçekten çok lezzetliymiş çorba. Son zamanlarda içtiğim en iyi çorba olabilir. Şöyle bakın sunumu da şöyle tabakta geliyor. Valla oturayım mı oturmayayım mı diye kararsız kalmıştım. Özellikle şu bamya dokunuşu çok ilginç olmuş ya ve hani ben çok bamya tüketen biri değilim, öyle bamya aramam ama lezzetine bayıldım. Porsiyon çok büyük de değil bu arada. Hani ben ilk başta korktum acaba çok mu gelecek diye bana. Gayet yerinde. Muazzam. Ben bunu gömeyim. Diğer yemek gelince de onu da size göstereyim. Zaten her zaman olduğu gibi yine konumu, fiyatı, bu tarz şeylere de değinirim. Hani siz de gelince burada en azından ne kadar ortalama öderseniz ne olur onu öğrenmiş olursunuz. Söylediğim diğer yemek de geldi. Çorba. Çok güzeldi. Şöyle bakın çok büyük bir köfte. Şöyle güzel altta bir pidesi var. Yanına şöyle boldan kaymak koymuşlar. Bakın kaymağın büyüklüğüne bakın. Yanında da patatesimiz var. Soğanımız var, domatesimiz var. Valla iştah açıcı gözüküyor dostlar. Ne yalan söyleyeyim, güzel gözüküyor. İnşallah siz de bu videoyu izler buralara gelirsiniz. Yorumlarda bana yazın. Biz de gittik, çorbayı içtik. İşte beğendik, beğenmedik. Şurası daha güzel, şuraya tekrar gidebilirdin. Tarz yorumları yaparsanız hem daha sonra izleyiciler için de bir fikir olur, hem de ben de kafamda tekrar buraya gelirsem güzel bir rota planlarım. Söylediğim gibi kaymağımız, köftemiz burada. Şimdi bir tadımına geçelim. Korktum. İyi pişip pişmemesinden, gayet iyi pişmiş. Çok lezzetli. Vallahi böyle güzel büyük bir hamburger köftesi yiyorum gibi, onun daha lezzetlisi. Böyle biraz kebap da gibi. Zaten çok belli ızgarada yapılmış. Üzerinde o ızgara izlerini de görüyorum. Bazı yerler gerçekten boşuna meşhur olmuyor. Bazı yerler boşuna meşhur oluyor. Bence Şadırvan boşuna meşhur olan yerlerden biri değil. Gerek atmosferi olsun, gerek yemekleri olsun, çorbasını da tattım. Vallahi hepsi 10 numara. Söylediğim gibi fiyat bilgilerini vereyim birazdan. Video çıkışında, daha doğrusu buradan kalkınca dondurma alacağım karşıdan. Dondurmayı kesiyorum. Fiyat bilgisini de veririm. Ona göre gelip burada yemeği tercih edebilirsiniz. Yine söylüyorum, geçen videoda da söylemiştim. Bir yerde balık yemiştim. Porsiyonlar büyük dostlar. Ben tek kişi olduğum için böyle söylüyorum ama bunu gayet 2 kişi de çok rahat yiyebilir. Onu da planlayabilirsiniz eğer birden fazla kişi geliyorsanız. Öyle bunu gömelim. Ondan sonra devam edelim. Restorandan kalktım. Ben toplamda bir çorba, o gördüğünüz et ve bir tane de Sprite için toplamda 30 km ödedim. Bu arada çok önemli bir bilgi, aklınızda olsun, kart geçmiyor. Bosna Hersek markı veya euro ile ödemeniz gerekiyor. Aklınızda bulunsun o da. Hemen çıktım kendime şuradan bir dondurma aldım. Şimdi dondurmamı yiye tekrar bir manzara noktasına gideyim. Bakın dondurmalar şöyle gözüküyor. Vallahi hepsi birbirinden lezzetli. Ben böyle arada gelip geçerken tek top alıyorum.
Elmalı alayım dedim. Elmalı da hiç fena değil. Çok güzelmiş ya. Böyle sanki bir yeşil elma yiyor gibiyim. Gayet lezzetli. Şimdi tekrar ineyim ben aşağı. Kendime şöyle güzel bir gölge bulayım. Mostar'a baka baka son kez büyük ihtimalle, çünkü bir de artık aşağı inmeyeceğim. Dondurmamı yiyeyim. Atlayan abiler yukarı çıkıyor. Güzel iş bu da aslında. Mesela çocukluktan beri buradan atlasan, alışık olsan, herhangi bir giderin olmadan güzel bir şekilde para kazanabilirsin. Ben iyi para topladıklarını düşünüyorum yukarıda. Çünkü bayağı bir bekliyorlar, 1-2 saat. İnsanlar da tabii bahşişini eksik etmiyor. Evet, geldik yine botların kalktığı noktaya. Videonun başında biz nehrin öteki tarafında, yani hemen karşıda oturmuştuk. Orası daha sessiz, sakin oluyor. Bakın burası müthiş kalabalık. Hani benim gittiğim tarafı tercih edebilirsiniz. Bence o kısım daha keyifli. Ben tren istasyonuna doğru yürümeye başladım. Birazcık oyalandım, etrafı gezdim. Bir yerlerde oturdum, zaman geçirdim. İyiden iyiye yaklaştım artık. Size Mostar'ın böyle arka kısımlarını da biraz göstereyim. Hani buralara genelde videolarda yer verilmiyor. Mesela bakın Ziraat Bankası varmış. Arka kısmı da normal böyle bir şehir ama tatlı bir şehir, sevimli bir şehir. Uzun binalar falan yok tabii ki de. Ufak ufak yerleşimler. Burada da yine öyle kafeler var. Konaklama yerleri var. Belki hani Mostar kısmından biraz daha, köprünün olduğu kısımdan daha uyguna buralarda konaklanabilir. Öyle bir ihtimalde olabilir. Şöyle göstereyim. Mesela burada da böyle güzel bir kafe varmış. Ama genelde boş bu kafeler dostlar. Tabii insanlar haklı. Genelde buraya insanlar günübirlik, 2 gün, maksimum 3 günlük geliyorlar. Mostar'ın olduğu kısım atmosfer olarak çok farklı olduğu için orada zaman geçiriyorlar. O tabi buralarda değerlendirilebilir. Bunca kafe açıldığına göre bu insanlar iş yapıyorlar ki devam ediyorlar. Evet, şehir merkezinden yaklaşık bir 20-25 dakikalık yürüyüşle köprünün oradan ulaşmak istediğim yere ulaştım. Burası hem otobüs terminali, yan tarafı da tren istasyonu. Bunlar birbirine bir bütün halinde. Ortada şöyle bir çeşmemiz var. Şimdi gidelim bakalım, tren bileti soracağız. Yan yana dostlar. Otobüs, tren. Hemen şimdi şuradan soldan girdik mi tren istasyonuna ulaşıyoruz. Böylece aslında videonun da başlığının olduğu kısım başlıyor. Bu noktadan itibaren tüm ayrıntıları vermeye çalışacağım. Yine sorunuz olursa zaten yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram Gezsek'te beraberiz adresinden mesaj olarak da beni takip edip iletebilirsiniz. Şuraya doğru gidiyoruz bakalım. Umarım tren saatine doğru bakmışımdır. Ya burada pek güven olmuyor saatlere. Mesela otobüs saatleri de hani zamanında kalkmıyor. Neyse bakın şöyle bir girişi var. Hemen size girişini göstereyim. Bu arada bunun aynısını Saraybosna'da da çekeceğim. Oradan da hani buraya gelirken yine aynı bütün bilgileri vereceğim. Hello. Yes, I'm a YouTuber. Oh really? Yeah. What's your channel? Yeah, Sugilway. Okay. Right please. Yeah, SCU. Dostlar bileti aldım. Öncesinde şu arkadaşla denk geldik. Arkadaş mı diyeyim, abi mi diyeyim, benden büyükçe gibiydi de tam da kestiremedim. Şöyle bir kanalı varmış. Belki abone olmak istersiniz. Abone sayısı da oldukça yüksek, 180.000. Kendisi Kore'nin meşhur bir YouTuber'ıymış. Gerçekten videoları da iyi izleniyor. Şurada 500.000, 180.000, 166.000. Bakalım kendisinin kanalında kendimize yer bulabiliriz. Ben size hemen şimdi biletten bahsedeyim. Söylediğim gibi hemen buradan girdim. Tık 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 tam karşıya geçtim. Karşıda bakın 2 tane yer var. Oradan biletimi aldım. Bileti de göstereyim size. Nasıl bir bilet? Bu arada şöyle bir bilet dostlar. Pembe. Buraya gelirken de aynı bileti almıştım. Şöyle 14 km. Gayet kolay bir işlem. Bu arada aklınızda olsun. Burada da kart geçmiyor. Bosna Hersek'e gelirken olabildiğince maksimum nakit parayla gelirseniz sizin için avantaj olur. Çoğu yerde kart kabul etmiyorlar çünkü. Problem yaşama ihtimaliniz var. O sebeple her zaman nakit bulundurmak daha iyi Bosna'da. Şimdi buradan içeri doğru gireceğiz. Online da alabilirsiniz bileti. Online alınca da yine bu vezneye gelmeniz gerekiyor diye biliyorum. Buraya geleceksiniz. Hani ben online aldım. Onlar size o online'ın basılmış halini verecekler. Bu konuyu fakat tam detaylı bilmiyorum. Öğreneceğim. Alta yazmaya çalışacağım. Eğer daha önce online yapan varsa da bu işlemi yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ben ikisinde de buradan satın aldım. Yani bu şekilde gişeden. Aslında ilki biraz daha karışık oldu benim de. Onu önceki videolardan ulaşabilirsiniz. Şimdi ona hiç girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ben normal aslında akış içinde nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Boş bir zaten tren istasyonu. Tabi yazın sezonda biraz daha artınca daha da kalabalık olabilir. Saatlerimiz şu an 4'e 10 var. Benim trenime 1 saat 20 dakika 40 dakika gibi bir şey var. İçeri gireceğim biraz sonra. Mostar'dan Saraybosna'ya dönüş.
Tam olarak saatlerinizi size söyleyeyim. Sabah 6.38'de ve öğleden sonra 17.09'da. 2 tane var tren alternatifiniz. Saraybosna'dan Mostar'a gelince oradakileri o zaman söyleyeyim. Bu Mostar'dan Bosna'ya dönmek için. Ama dediniz ki ben tren kullanmak istemiyorum. Hani trenle gitmeyeceğim. O zaman dostlar hemen tren istasyonunun bir yanına geliyorsunuz. Buradan böyle içeri giriyorsunuz. Ve şurada bilet gişeleri var bak. Buradan otobüs bileti alabilirsiniz. Şöyle bir saatleri göstereyim size. Saatler burada. Buranın daha sık tabii ki de neredeyse her saatte bir var. Özellikle hafta içi yoğun zamanda. Pazar günleri biraz daha noksan. Hani otobüsle de dönüş işini böyle halledebilirsiniz. Normal bu tarz böyle otobüsler gidiyor. Yine buradan başka şehirlere de geçiş var. Geçiş imkanı var. İkisi yan yana. Bu büyük avantaj bence. Atıyorum trene geç kaldınız, kaçırdınız, tak otobüs. Bu şekilde halledebilirsiniz. Ama çok geç saatlere kalmayın. Burada çok geç saatlerde yok. Hep nedense erken saatte kalkıyor otobüsler. İlginç bir şekilde. Sebebini ben de anlamadım. Her zaman erken gelmekte fayda var. Feden su alayım dedim. Şuna 1,5 km'ye verdim. Bizim Amco'da bu 0,55 km'ye satılıyordu. Çok pahalı ya 1,5. Yani Türk lirası olarak işte 30 liraya falan denk geliyor. Halbuki orada çok daha uygun. Ne kadar 10 liraya falan geliyor. O yüzden hep marketlerden almaya çalıştım. Bilmiyorum, ben bu tarz şeylere acıyorum hani. Restorana falan eğer iyi bir yemek yediysem o kadar üzülmüyorum ama yani su hani marketten alsan 20 lira daha az vereceksin. Bilmiyorum, gerekli bence. Marketten almak daha iyi. Şimdi tren istasyonundayım. Bakın Mostar tren istasyonu. 2. perondan kalkıyormuş. Alttan böyle yürüyebilirsiniz. Şurada bir arkadaş kafayı bulmuş bir vaziyette. Sağa sola yürüyor, bir şeyler yapıyor. Yani çok tekin, temiz, güzel bir tren istasyonu değil açıkçası. Hani internette rüya rota falan diye geçiyor da ben buranın biraz da böyle temiz, bakımlı olmasını beklerdim. Tabi savaştan yeni çıkan bir ülke. Henüz 30 sene oldu. Demir yollarını mesela yenileme şansı bulmamışlar. O yüzden tren yavaş gidiyormuş. Hatta bununla ilgili açıklamalar var. Tren rayları eski ve bakımsız olduğu için trenin yavaş gitmesi gerekiyormuş. Bu arada dostlar, bu tren tam olarak 99 tane köprüye giriyormuş, irili ufaklı. Ben gelirken de fark etmiştim. Bol bol köprülerden geçeceğiz böyle. Bol bol tren bir kararıyor, bir açılıyor. Ama manzaralar falan muazzam gözüküyor. Bakalım, trenimizi bekliyoruz şimdi, trenimizin gelmesini. İndiğiniz zaman da hemen şu alttan girip bileti aldığımız noktaya çıkabiliyorsunuz. Aklınızda olsun gelince. Bu arada Mostar'dan hediyelik alacaksanız böyle magnet falan bence şunlardan alın. Köprüye gelmeden hemen önce sol tarafta kalıyor. Mutlaka gezerken görürsünüz. Baksanıza çok güzel gözüküyor. Böyle normal bir magnet değil de farklı bir havası var. Çok beğendim ben. Ya girişte acele etmeyin. Şöyle mutlaka bu dükkanı görürsünüz zaten, bulursunuz. Bu magnetler çok güzel. Burada tablolar da satılıyor. Kağıt şeklinde de yine bunlardan alabilirsiniz. Şöyle muhteşem gözüküyorlar. Evet, şimdi trene biniyoruz. Tren oldukça kalabalık bakın. Şimdi bakalım gireceğiz. Rica ederim. Girdik bakalım trenin içine. Şöyle arkaya doğru gidelim. Aha. Arka tarafa geçiliyor mu? Neyse. Fark etmez. Şöyle atalım kendini. Yine ters gideceğim ya. Ben bu trende hep ters gidiyorum. Geçen de ters gittim. Neyse, benim için bir önemi yok. Ters ya da düz gitmenin. Tren şöyle gözüküyor. Normal, bence çok eski bir tren değil. Hani dışarıdan mesela tren bence daha eski gözüküyor. İçi idare eder yani, güzel. Fena değil. Geldi, insanlar yerleşti ve hemen gitmeye başlıyoruz şu anda. Evet, şimdi iniyoruz trenden. İndik dostlar trenden. Güzel. Havada daha yeterince kararmamış. Şimdi şuradan bir çıkalım. Ben size Saraybosna'dan Mostar'a nasıl gideceksiniz? Bence asıl önemli nokta o. Saraybosna'dan gitmek. Onu size izah edeceğim, anlatacağım dilimin döndüğü kadar. Tam şu anda Saraybosna tren garının önündeyim. Yani ulaşmak istediğimiz yere ulaşmış vaziyetteyiz. Zaten buradan indik, buradan geldik. Bakın dostlar, sabah geldiniz buraya. Sabah treniyle mesela geleceksiniz. Hemen şuradan giriyorsunuz. Şurada şu anda kapalı. İçeriden de gösteremedim. Hani o tarafa sokmadı adam. Bu tarafa dedi. İçeri girmeye çalıştım. Giremedim. Şu ileride bilet gişeleri var. Şu ikisi. Zaten sıra oluyor. Mutlaka sırayı görürsünüz. Oraya geleceksiniz.
Oradan bileti alacaksınız. Peki buraya nasıl gelebilirsiniz? Buraya Başçarşı'dan hava güzelse yürüyebilirsiniz. Çok uzak değil. Onun dışında dostlar, Başçarşı'nın hemen oradan tramvay kalkıyor. Tramvaya binip Müzeyim diye yazılıyor sanırım. Buraya ben hatta haritayı da ekleyeyim o tramvayın. Hem diğer yerler için de kullanabilirsiniz. Müzeyim yazan yerde, ben onu alta çünkü Boşnakça yazıyor. Türkçesi müze diye tahmin ediyorum. Müze durağında inip çok kolay bir şekilde gelebilirsiniz. Hem yürüyemediniz hem de Başçarşı'dan tramvaya binemediniz. Diğer bir alternatif taksi. Fakat taksimetre açtırmayın. Hiç gerek yok çünkü düzeltiyorum. Taksimetre açtırın. Pazarlık yapmayın. 10 km diyorlarmış ama taksimetre 7 km tutuyor. 7 km'de 20 ile diyelim 130 lira falan yapıyor. Mesela geç kaldınız. Thank you. Mesela geç kaldınız, bir şey oldu. Taksiye atlarsınız. Yine çok pratik bir şekilde aslında buraya ulaşabiliyorsunuz. Böyle de halledebilirsiniz. Yani dostlar, bu rotayı mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Ben şimdi bu kısma böyle bir görsel koyuyorum. Şu anda izliyorsunuz fakat kamerayla benim bunu yansıtmam mümkün değil. Gerçekten kendiniz gelip görüp bu trenle bu yolculuğu yapmanızı öneririm. Çok keyifli. Yolda internet çekmiyor. Müzik ya da dizi ya da başka bir şeyler indirebilirsiniz. Ya da internetle alakalı bir işiniz varsa yolda halledemezsiniz, onu söyleyeyim. Hiç çekmiyor. Bu da bence önemli bir nokta. Burası müthiş kalabalık. Bakar mısınız şuraya? İnanılmaz. Herkes bir yerlere gidiyor. Niye bu kadar kalabalık bilmiyorum. Tur otobüsleri, trenler, bir şeyler şu anda. Ortalık şenlik alanına dönmüş vaziyette. Kendimizi buradan kaçıralım. İlk defa böyle bir korna duydum ya. Ama haklılar, baksanıza kalabalığa. Müthiş bir kalabalık var. Nereden çıkabiliriz biz? Kendimi ben şuradan bir yerden şimdi dışarı atarım. Tramvaya gideceğim. Gidemiyorum. Abi nerelerde kaldık biz, ne oluyor ya? Beynim döndü gerçekten. Şuradan kenardan işimize bakalım. Çıkmaya çalışalım. Siz de dikkat edin. O zaman bu videoyu sonlandırayım. Hem Mostar'ı gezmiş olduk hem de güzel bir tren yolculuğu yaptık. Bu videoyu çekmek istiyordum. Çünkü ben buraya gelirken biraz araştırma yaptım. Tabii ki de anlatan arkadaşlar var. Fakat tam böyle net bir şekilde bulamamıştım. Buna da vesile olmuş oldum. Ayrıca mutlu oldum bu yüzden. Bu şekilde gelerek bu treni sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, aynı zamanda da kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.